Ok, Mister William, ele Eʋenyigba TV dzi. Ta nu kae nye miaƒe kuxi le area me afi ya? Meɖe kuku mako emɔnukpɔkpɔ ya ade akpe na Eʋenyigba TV abe ale ke wo hã wote ŋu ge ɖe mía dzi be yewoanyo yewoanye míaƒe kuxiwo eke le mía ŋu ele míaƒe Dabala Junction du ya me. Eye gbã maɖe kuku ne dua aɖe kuku na míaƒe amegãwo, míaƒe ŋgɔnɔlawo be le nye nukpɔkpɔ me ne mía be míakpɔ míaƒe area me Dabala Junction be míaƒe kuxiwo esugbɔ. Gake míagblɔ sue aɖe, míaɖo kpe sue aɖewo dzi. Ne be míaɖo kpe sue aɖe dzi, ke míaɖo kpe míaƒe kaɖigbenyawo dzi abe ECD nyawo. Fifia nye agbe mele fia, míaƒe ɖaʋala dzɔ si nye area me metsia tre fifi le afia. Ne etso mɔto ʋu va se ɖe area me katã kaɖigbenyawoa, enye nya yi ke fu ɖem na mí. Míaɖe kuku ɖe xema ta. Ne megakpɔ, míagaɖe kuku ɖe míaƒe etsinyawo ta. Tso afi ya yi ɖe afi ya ke míaku tsi le ava meɖe kuku emɔ didi. Míagakpɔ míaƒe asinyawo, asinyawo mewɔ dzi yim na mí nyuie o. Asi mele dua me na mí o. Etsi mele mía si o. Kaɖigbenyawo meyim nyuie o. Míaƒe sukunyinyawo hã, mí hã ne míekpɔe hã mese ɖa yim nyuie o. Gakea Heyi ta heyi ke medze magaɖo kpɔ dzi nye be mía míawo Yutawo edɔwɔna aɖeke mele mía si le dua me o. Be ne míe Yutɔ míafɔ míagblɔ be o mí hã míyi ɖe edɔ ɖe wɔƒe míakpɔ egavi aɖe alo coins vi aɖe ava kɔ akpɔ mía ɖokuiwo ɖo anyi hã enye nu yi ke medzi yim o. Edɔ ɖeke mele Dabla Junction dua me fia míagblɔ be yenye dɔ yi ke míagblɔ be ele mía si míwɔm o. Agbledɔ agbledɔ hã fifia míagblɔ be tso more than November up to now mía nɔvi agbledelawo katã aƒeme ko míle etsi megadzadza mɔ ŋu meganyɔ mɔ o. Ta míaɖe kuku ne míagblɔ na mía fowo yiwo ke Mawu eɖo asi wo dzi be woanye míaƒe amegãwo anɔ ŋgɔ na mía. Míaɖe kuku be ne wodze agbagba ne woate ɖe mía ŋu ne woakpɔ míaƒe ekuxiwo na mí. Evɔ nu ya assemblyman alo MP a ele miaƒe area nutome afi ya ɖe? Alo MP aɖeke mele mia si o, assemblyman mele mia si o? Yo, meɖe ku eh, MP le mía si ye nye mía fo gã Kɔbla Wɔyome. Ye assemblyman mía makɔ mɔ kpɔa dzi ma maɖo big up na mía fo gã eh, míaƒe assemblyman Avuɔdan. Edze agbagba dze mía ŋu yi ele dzia kaka míaɖe kuku nɛ bena ne dze gbagba ne mía mi ne ne mía ne mí ɖe míaƒe kaɖigbenyawo Abe ale megblɔe va nyi ene, woli, gake mekpɔ be gbagbadzedzea mete ŋu ŋgɔ dem abe mía nɔviwo ke le nutome afi aɖewo ene o. Ta míaɖe kuku ako aɖe kuku ɖe míawo assemblyman avuwɔɖa nedze gbagba ne wòadze gbagba le míaƒe kaɖigbɛnyawo ŋu na mí kple míaƒe tsinyawo. Mía srɔ̃ woatsɔ afia be ku tsi le far away ava míɖe kuku. Clinic mele mía si o, first aid teti hã mele mía si o. Míaƒe funɔwo tso ekpodza dzi, gɔdɔkɔƒe, taɖulawo, kakaka woakɔ ɖo si woakɔ ƒe kɔ ke ezu nya bubu ta woli gake míaɖe kuku be woakpɔ na mí. Gake kuxi ya katã assemblyman alo MP a wonya nu tso ŋu, amikɔe ɖo woƒe ŋkume hafi moti naneke wɔm tso ŋu oa? Ok, meɖe kuku, mate be míade akpe na eve nyigba TV. Míade akpe na wo abe ale ke wova, wova be yewoanye míaƒe kuxewo, ekuxewo na, ekuxewo na. Akpe na wo. Emɔkpɔkpɔ ya dzi míate ŋu ato hafi ana míaƒe assemblymanwo nanya yi koe nye hã miva na mí. Elabe míate ŋu ate ɖe wo ŋu nenema o. Ta eyi miva na mí fifi la be yewoana be míanye emɔmɔ dzi ke míate ɖe wo ŋu ne míana be woanya na mí. Ta akpe na wo hã.